Governu ho setór privadu nasionál partisipa Simeira Negósiu Investimentu ASEAN tinan 2025, ne'ebé mak ko'alia kona-ba konsolida forsa hodi dezenvolve ekonomia. Iha ámbitu Simeira ASEAN ba dala 47 ne'ebé mak realiza iha Kuala Lumpur, Malázia, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay, akompaña husi Vise-Ministru Komérsiu Augusto Júnior Trindade, no mós emprezáriu nasionál sira ne'ebé mak lidera husi Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, no mós delegasaun sira partisipa Simeira Negósiu no Investimentu ASEAN tinan 2025. Nune'e hafoin enkontru, Vise-Ministru Komérsiu Augusto Júnior Trindade esplika, Simeira Negósiu no Investimentu ASEAN tinan 2025 nu'udar momentu oportunu ba nasaun membru ASEAN sira kontinua ko'alia kona-ba asuntu importante sira hanesan komérsiu no investimentu, transformasaun dijitál, ekonomia verde, konsolida no kolabora setór públiku no privadu hodi dezenvolve ekonomia iha nivel rejionál. Ha'u Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonomia partisipa iha summit ba ASEAN Business and Investment Summit 2025, ho nia tema sentrál ne'e maka Unifying Market for Shared Prosperity. Summit ida bele hatete katak boot, boot tebes, konvida kuaze 2000 pessoas maka partisipa iha laran, i bele hatete katak summit ida boot tebes ba ekonomia nian. Iha ne'ebá ha'u akompaña Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru ho ita-nia emprezáriu sira husi Timor, Prezidente CCI-TL ho nia ekipa mós iha ne'ebá, maibé iha ne'ebá ko'alia barak liu kona-ba oinsá ASEAN nia forsa atu hasoru forsa boot husi liur ba asuntu ekonomia nian. I ASEAN neineik, neineik, neineik reforsa sira-nia komitmentu iha setór hotu-hotu, liuliu setór ekonomia. Iha ne'ebá iha panelista haat, expert boboot, sira na'in-haat ko'alia situasaun globál ekonomia iha rejiaun ida-ne'e, iha mós Europa, iha Amérika, iha Xina, iha Índia, maibé ohin sira komesa dada ona atensaun katak forsa boot ekonomia ne'ebé moris i boot maka hosi ASEAN. Organizasaun Rejionál ASEAN harii iha loron 8 fulan Agostu tinan 1967 iha Bangkok, Tailándia, ho objetivu prinsipál maka atu aselera kresimentu ekonómiku, progresu sosiál no dezenvolvimentu kulturál iha rejiaun, no atu promove dame no estabilidade rejionál liuhusi respeitu permanente ba justisa no Estadu Direitu no relasaun entre nasaun sira iha rejiaun, no apoia ba prinsípiu sira husi Nasoins Unidas. Adérito Ximenes, GMN.